Selesai sehingga 10 boh hati. Karena su Nabi nyoe geupimpin lé Allah, trok lam até, su lam até nyoe geujaga lé Allah. Peue sabab hikmah jih lapan boh hati? Meunyoe hana tabi buet, hai geudong bi buet lapan boh hati. Karena meunyoe 8 thon, ureuëng ka beungéh, meunyoe ka 2 seungoh hana lé masalah. Cuma meunyoe geucok 10 thon, geulantik rasul menjadi rasul, nabi menjadi rasul, 40. 30 tambah 10, ka 40. Jadi, dada rasul nyoe geupimpin lé Allah. Narit bak rasul kon narit meunan-meunan. Ya. Lheueh nyan nyang seubab nyan kheueh, meunyoe wali mujbir jeuet hana lakée izin bak aneuëk ayah atawa nek, jeuet geupeunikah aneuëk ngon hana lakée izin deungon syarat jih geupeukawen seupupu. Lagée Nabi Syu'aib hana lakée idin lé, langsong neupeunikah. Ya. Watée ka trok umu 10 thon neuseuleusai lé Nabiullah Musa, Neulakée izin bak abu neuh, Nabi Syu'aib, abu tuan neuh, beurangkat untuk gisa Mesir serta keuluwarga neuh, peurumoh neuh, Safura, trok u Bukét Turi Sina, droeneuh nyang meulahé sakét, atawa geukalon meuhajat keu apui di ateueh bukét nyan lagée beuntuk apui. Neulakée izin lé Nabi Allah Musa bak peurumoh neuh, lôn meunuju bak apui atawa peutunyok dari Allah. Nyan, peue apui kheueh atawa peutunyok dari Allah, lôn meunuju keunan. Watée trok Nabi Allah Musa keu teumpat nyan, neuhôi lé Allah, "Hai Musa, lôn piléh gata sibagai rasul lôn. Lôn meukalam ngon gata ngon hana peurasaan. Jak jinoe bak Fir'aun, jak ba agama, peugah nyang beuna." Nabiullah Musa neumadu bak Allah, "Ya Allah, neubi peudampéng keu lôn Harun, syedara kandong lôn. Kareuna lôn, yo lôn kana brat keusalahan ngon Fir'aun, supaya na dua peue nyang lôn peugah geupeubeutôi lé gobnyan, kareuna Harun leubeh faséh lidah daripada lôn." Neuteurimong lé Allah. Watée nyan Allah Taala neupeugah, "Izhaba ila Fir'auna, ila Fir'auna innahu tagha." Jak bak Fir'aun, peugah deungon cara leumbah leumbot. Ya. Jadi Allah Taala geupeurunoe cara bak geutanyoe. Padahai cukup batat, Fir'aun cukup dukhat, tapi cara tamong nyang peutama, haba nyoe ajakan padat deungon suara nyang leumbot. Padahai dum brok Fir'aun, tapi neupeurunoe lé Allah cara peugah haba sopan santun, walaupun begitu brok, deungon suara nyang leumbot. Jadi, watée trok Nabiullah Musa neulaksana lagée peurintah nyan, lam malam nyan tinggai peurumoh disinan, geupuwoe keudeh u teumpat nyang ban deumi peurintah Allah. Ya, meunyoe tanyoe kan hana, pakon na neujak u haji mi, awak ayah, namanya, min, lôn neujak na cit that rencana, nyoe miet lam kuliah mantong. Mantong lam kuliah. Ya, nyang geutanyoe. Nabi Musa, dan dia kan geupeugah, "Ya Allah, neupeugah lé si aneuk lôn teungoh meulahé dipat, hana peue-peue tinggai inoe, lôn jak puwoe nyan, nyan, nyan." Hana. Ya? Dan dia kan geupeugah, "Lôn jak puwoe ama aneuk miet ilée keudeh u teumpat." Cit sinyak barô meulahé, tapi nyan ban. Neujok bak Allah soal aneuk peurumoh, neujok bak Allah. Demi perintah Allah, lam malam nyan keudeh. Kan hana seutia Nabi Allah Musa. Meunyoe meunan Allah Taala geupeuleumah bak geutanyoe meunyoe buet keubaikan, nyan meunan. Geutanyoe mangat keudeh. Hana lôn jak jinoe, aneuk miet teungoh lam kuliah. Bak tapreh kuliah, bung maté sapoh meunan buet. Ya. Jadi, pedoman geutanyoe ikutan kepada rasul-rasul tu meunan. Ya. Kemudian, watée Nabiullah Musa neuba langkah peurtama deungon Fir'aun, salah saboh malam nyan neupeugah lé Allah, "Sungkat bak gata, hai Musa, tiek-tiek, batée tiek ka jeuet sibagai uleue. Neuneuk peulikot, bék peulikot, hai Musa, nyan sibagai nyang bela gata di masa tapeugah haba ngon Fir'aun." Cok. Ya. Jadi, salah saboh mukjizat Nabiullah Musa, tungkat nyan jeuet keu uleue. Tungkat nyan dari watée geupeuteun lam syeuruga keu Nabi Adam, sehingga trok keu Nabiullah Ibrahim, aneuk Nabiullah Ibrahim, awai Ismail dan Ishak, lheueh neuwafeuet Sara, neumeukawen u Madian. Madian nyan salah sidroe aneuk Nabiullah Ibrahim nyang dudoe Madian, hingga geuboh nan nanggroe nyan nanggroe Madian, hingga cucoe dari Nabiullah Ibrahim, Nabi Syu'aib, tungkat nyan rhot keu Nabi Syu'aib. Jadi, tungkat nyan jeuet keu mukjizat, jeuet keu uleue di masa trok bak tangan Nabiullah Musa untuk menghadapi Fir'aun. Ya. Watée meuhadapi ngon Fir'aun, neupeugah, neujak dua-dua ngon Nabi Harun. Dan meunyoe neupeugah lé Nabiullah Musa, "Lôn rasul Allah untuk jak ba beurita keu gata nyang bahwa Allah nyan Esa sidroe, wajéb tameuagama ngon agama Allah, gata sisat, salah tapeugah droe Tuhan." Ya. Watée nyan kheueh di Fir'aun hana ikheun sapeue, tapi nyang jipakat deungon menteri-menteri nyan meunyoe kuat dah, kheun awaknyan sihir. Meunyoe meunan peusapatlah bina sihir untuk lawan Nabiullah Musa. Karena itanyong lé Fir'aun, "Meunyoe nyoe gata tapeugah nyan na dalil?" Na. Kheun Musa, neucok tungkat, neupeuduek jeuet keu uleue. Ya, masa nyan kheueh lé Fir'aun meunyoe meunan sihir talawan ngon sihir. Kalon lah ubena tokoh-tokoh sihir meusapat, kheun awaknyan, "Meunyoe kamoe meunang kiban?" Kheun Fir'aun, "Meunyoe gata meunang, gata ureuëng nyang teudeukat ngon kamoe. Kamoe bri hadiah beumacam-macam fasilitas." Sehingga watée nyan di awaknyan dumna ahli sihir masa Fir'aun. Galom jimeu'en sihir, jak tanyong bak ureuëng lam kubu, bak nek-nek jih. Jeuet peugah haba, walaupun ngon syaitan, khusos meunan keuh. Teunyata uroe nyan watée ka jiba tungkat dan uleue nyan, jiba taloe-taloe, abée-abée, watée tiek jeuet keu apui, jikheun lé awaknyan, "Hai Musa, peue lôn, peue gata ilée tiek?" Kheun lé Musa, "Sikit jak lé gata tu." Watée tiek sihir awaknyan meurasa geumeuntar Nabiullah Musa. Neuwahyu lé Allah, "Hai Musa, bék takot, tiek atra gata." Watée geutiek tungkat Nabiullah Musa, ubena sihir nyan nyang ka jeuet jitiek taloe, abée, jeuet keu uleue, jeuet keu apui, ban macam. Watée geutiek tungkat Nabiullah Musa, habéh mandum jisawiet. Ka teugeureuheng awaknyan. Jadi awaknyan kana Watée kalon biet-biet nyoe kon meu'en-meu'en, kon sihir ata Nabi Allah Musa, langsung jiucab dua kalimah syahadah, jiberiman deungon Nabi Allah Musa. Kheun Fir'aun, "Nyan ikah bacut-bacut ngon Musa, nyan kon sihir, nyan kon tokoh sihir. Hai, ikamoe tu'oh sihir, nek-nek meukeun kam sihir, kon sihir nyoe. Hai meunyoe kah ka patéh, kukoh jaroe, koh jaroe, koh jaroe, koh takue pih jeuet lumpuah, siap kamoe beriman." Nyan, di tokoh-tokoh ureuëng nyan sihir, watée kalon beuna geuakui nyan beuna, geutinggai, "Kamoe teutap beriman deungon Nabi Allah Musa. Kamoe ka salah beureukat. Kamoe mempertahankan iman." Nyan ureuëng nyang beuna, watée kalon beuna, langsung geutaubat dan geuberiman. Walaupun tindakan dari Fir'aun jikoh takue dan sebagainya, tetap han geusurot seulangkah. Ya, jeuet keu iktibar bagi tanyoe, ureuëng nyang ikot nyang beuna meunang. Ya. Meunan cit nyang ide di Fir'aun jiteupeue nyan beuna, tapi teutap han jiakui ide jih. Ya, jeuet peunyakit ide nyoe raya that-that. Ya, padahai jiakui enteuk kalon latih jih nyang meunan. Sehingga uroe keu uroe teutap seulalu Fir'aun deungon Nabi Allah Musa beumacam cara. Di antara laén, Nabi Allah Musa, "Meunyoe kah hai Fir'aun han ka beriman, geukirém bala lé Allah keu kah." Kiban bala? Geukirém khueng raya, han jeuet teunaman, sehingga keujadian meunan. Watée ka keujadian, jak bak Nabi Allah Musa, "Hai Musa, kamoe beriman, kamoe taat, kamoe leupaskan Bani Israel." Watée ka lheueh, jipeukhem lom Nabi Allah Musa. Geupeugah lé Nabi Allah Musa, "Meunyoe han ka beriman, geudeuna lom lé Allah, geukirém cangguek." Teumpat ka cangguek uroe nyan. Teungoh lagée nyan, jak mirah ju Nabi Musa. Abéh nyan lagée that lom. Ka darah. Ban teungoh nyan jeuet darah. Watée ka seumpet han deuh lé, plueng lom bak Nabi Allah Musa. "Kamoe salah, kamoe beriman keu ngon gata Musa. Kamoe taubat, lakée bak Allah, bak Tuhan gata beugadôh bala nyoe, kamoe leupaskan Bani Israel, kamoe beriman." Nabi Allah Musa neulakée bak Allah gadôh. Sehingga ka jiteumeung gunci lé Fir'aun, mangat that ngon Nabi Musa, sehingga hana teulet dan mirah. Kan? Mangat that ngon Nabi Musa, keupeue mangat that tapeucéng-céng geuh. Asai hana lé mirah lé, gadôh lé bala nyoe kuang teulan. Ka lheueh nyan, leubeh sot nibak sot lom. Jadi, nyan ban dukhat batat Fir'aun. Sehingga ka trok treb ka nyang meunan, sehingga neumeungadu Nabi Allah Musa bak Allah, "Ya Allah, kamoe nyang meupeurjuang agama Droeneuh seumpet brat. Keu Fir'aun nyang maksiet keu Droeneuh, ya Allah, cukôp fasilitas, cukôp mewah ngon harta. Peue nyang peugah hai patéh lé?" Neuteurimong lé doa Nabi Allah Musa. Meunyoe meunan hai Musa, peungeuet Fir'aun. Tamong awak Nabi Allah Musa bak Fir'aun, 12.000 droe. Nyang atau na soe kheun 70.000 droe. Tamong bak Fir'aun meunyeurah. Kheun Nabi Allah Musa, "Ayah, kamoe ka deuk rôh meulawan droeneuh, peumeu'ah ayah." "Umi na aneuk, hai ka kubeureugon cit ka kupiara keuh. Ka keuneuk 50 thon kupimpin keuh. Trok até ka jak lawan lôn. Cok dipat. Cok aneuk gunci gudang." Ha, Nabiullah Musa 30 thon geupajoh bu Fir'aun. Yôh gohlom geuplueng nyan. Tapi Nabiullah Musa prinsip lagèe eungkôt lam laôt. Droeneuh mi watèe neupeusie eungkôt di laôt, céh eungkôt nyan lumpuh meuduek lam ie, na payah boh siram kan? Payah. Nyan keuh meunan Nabiullah Musa lagèe eungkôt lam laôt. Han masen na soe jibat that céh lam ie, 30 thon geupajoh bu Fir'aun, han that keu Fir'aun. Di tanyoe saboh watèe jih teungoh bi bu Fir'aun, ka jeuet keu Fir'aun. Geutanyoe lagèe prinsip lagèe boh iték, boh iték abèe nyang taboh leubeh masen jih ngon sira. Nyan prinsip geutanyoe. Nabiullah Musa prinsip lé lagèe eungkôt. Lam laôt 30 thon geupajoh bu Fir'aun, hana até keu Fir'aun. Tanyoe saboh bungkôh jeuet teuteumé ka jeuet katanya. Ya. Nabiullah Musa, buet cerita bunoe watèe hana ka brat that biet-biet, hana ka sangking that-that, neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, meunyoe meunan Fir'aun ka meunoe biet-biet hai tem patéh lé, tapi neubi fasilitas nyang paleng rayeuk keu jih." Meunyoe meunan, neuyue hayeu lé Allah, peungeuet. Tamonglah awak Nabiullah Musa, watèe neumirah Nabiullah Musa, jijok aneuk gunci gudang. Nabiullah Musa serta kaum neuh, neubismillah teuk, cok meuh, cok pakai, makanan, segala-gala. Plueng laju. Oh, mi Musa kai peungeut awak geutanyoe, rupanya bak biet-biet ineuk meunyeurah. Beungéh that-that Fir'aun. Ya. Lam beungéh Fir'aun, meunyoe meunan bunoe, meunyoe geutanyoe tapeungeut Allah, Allah geupeungeut geutanyoe. Sigohlom nyan, lam padum uroe nyan, cara teubiet lam nanggroe Mesir nyan cukup payah. Payah that-that teubiet ngon Fir'aun. Nyoe meunan neupeugah lé Allah, neuwahyu bak Nabiullah Musa, "Meungat gata leupah jeuet tateubiet dari golongan, dari awak Fir'aun, peuteubiet janazah Nabiullah Yusuf alaihissalam." Nabiullah Yusuf alaihissalam watèe wafeuet neuh uroe jih, neupeuyok khunda boh nyang gét, neutiek lam krueng Nil, meunan amanah Nabiullah Yusuf alaihissalam. Sehingga bak uroe nyan, nyan neuwahyu lé Allah mangat seulamat, dan phon tateubiet dari Fir'aun, nyan cok po Yusuf keudéh u Kanaan dari nanggroe Mesir. Neutanyong lé Nabi Yusuf bak ureueng-ureueng, "Soe na pat teupat kuburan jih nyang janazah bunoe khunda nyang geutiek lam krueng Nil, soe na teupat?" Neupeugah lé ureueng, "Na sidroe ureueng cukup tuha, tuha that-that hana geuseuk lé, nyang ureueng inong nyan geuteupat." Sehingga neujak Nabiullah Musa bak ureueng inong tersebut, kheun ureueng inong nyang cukup tuha nyoe, "Hana lôn jak peuleumah, keucuali teurimong nyang lôn lakèe lé." Kiban lôn lakèe, karena gobnyan meunyoe kon tapangke, taba keunan bak krueng Nil, hana mungken trok leuboh that-that, lapèe that. Kiban permintaan kheun Nabiullah Musa, "Lôn singoh di uroe Yaumil Qiyamah lam syeuruga beusapat ngon droeneuh." Ya, beusapat ngon droeneuh. Lheueh nyan, droeneuh lôn beugadis keumbali. Ya, ya. Dia tanggong lé Allah, tanggong. Karena peue sabab? Geulakèe akhirat ilèe gobnyan. Ya, nyan peuleumah iktibar bak geutanyoe, jeuet neupeugah, ureueng lét akhirat donya geutanyoe han tuwoe keu Allah. Tapi ureueng lét donya, han pakon that, hana lé di bahagian. Karena gobnyan peue that geumamé, lôn meusapat ngon lôn lam syeuruga ilèe phon permintaan. Nyan nyang pokok that-that. Lheueh nyan donya inoe beugadis lom lom, beuteuga lom lom khusos jih. Geuteurimong lé Allah. Karena jih ilèe geulakèe akhirat ilèe, di donya geubri lé Allah. Nyan sebagai pedoman geutanyoe.